náttúrulega alls ekki það sem við vildum sjá á þessum tímapunkti. Nei, og Serbarnir byrjuðu þennan leik töluvert betur. Svona fyrsta korteri bara fannst mér í eign þeirra. Kom aðeins sterkar tilbaka, en auðvitað mistök bara í uppspilinu hjá okkur og hún klárar þetta ágætlega. Þetta maður hefði kannski, ég enginn markmannsþjálfari, en maður, því hvort að telma hefði geta gert örlítið betur í þessu marki. En vond staða fyrir okkur að lenda undramóti þessu serbneska liði sem að elskar að tefja, elskar að pyrra okkur. En að við þurfum að skora fljótlega í seinni hálfleik. Þær munu einmitt, þær munu að gera það allan seinni hálfleikinn. Einmitt. Liggja á tefja. Já, þær fengu aukaspyrnu svo þarna stuttu síðar. Besti spilkafli leiksins á nokkur svo hafa sundur spila íslensku vörnina hér. Hér sé hann Sveindís í gegn hérum einn. Sveindís, Sveindís, Jónsdóttir að skora fyrir íslensku! Ef einhvern tímann ættir að nefna frum úr heiðskýru lofti þá það hér, Sveindís Stein gerir þetta mjög vel, nýtir hér hlaða sem kemur sér fram fyrir Frætovits og Sveindís Stein að jafna metin mikilvægt mark fyrir Í venjulegleg tíma, það verður þessu framlengt ef að þessi leikur endar jafn hér Sveindís aftur að fá sendingur inn fyrir og aftur Sveindís að hafa betur gegn Frætovits hún algjörlega reik spólar fram úr henni Sveindís kemur hérna inn á teginn Sveindís hún með dauðafæri fyrir hann sem komur fyrir og Bryndís Arna kemur Ísland yfir 2-1 aftur sjáum hérna Frætovits hún á ekkert eftir þetta var það sem að við vorum að ræða hérna rétt áðan Sveindís kemur boltanum fyrir með herkjum og Bryndís frekust á boltan vinnur sig þarna fram fyrir fyrirliðara Violetti Slovits og þetta ævintýralega endurkoma í íslenska liðinu Ísland 2, Serbía 1 og eins og staðan núna þá Ísland að fara að halda áfram að leika í A-deild